guai, i nai cing ahih manin ah i hunte kipan ni maw. En, Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Late 95, a neu 1 pan 3na dong sim ning maw. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong hu, a hong honkhiapa tungah lungdamna la sa ni. Ama omna ah lungdamna ko-in pai ni. Phatna late ama tungah lungdam takin sa ni. Bang hang hiam cih leh Topa a lian Pasian hi a, pasian khempeuh tungah kumpi lianpa ahi hi. I hun pai dan ding tawm zasak ning maw. A dente sumpiamna bel Sia Sawm Bawi in hong neihsak ding dan hi maw. En. Thungetna hong nei ning in tuate, praise and worship te hong makaih ding amau a tate a phi pah ni maw. Ina hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tu zingsangin Topa na biakbuk sungah ko teng kaikhawm in na min phat thei dingin ah cidamna le hun hoih hun pha hong ngahsak ka biak Pasian na minthang tawntung ta hen. Topa tuni-in kong painate uh, nangmah kong biakpiaknate uh mawk suak het loin nangma minthanna le Topa na gamzaina hi henla, Topa aw, ka biakpiaknate khempeuh uh a deihhuai a namtui in hong sang ta in. Topa aw, nangmah tawh kong kinai semsemna hong hisak ta in. Na tate khempeuh nangman mimal khat kimciat hong lawng a, kong pai lam uh le ka ciah lam uh kibang het loin ka kitangsak bangbang uh Kha Siangtho in tha nong guat ding ut in le ka hun ka vaite khempeuh uh nangma deihna bangin nong makaih ding ut in, sihna pan tankhia ka Topa Jesu Khrist min suang thu teng ngen ka hun ka vaite hong ap ung kong biak Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh mawk ni maw. Shalom. Shalom. A ngaihzaw lai shalom. I vekpi in ah dingto ziziai ding hi guai. Tuni in ah ei thu um mite pen Jesu honpa, gumpa, tanpa a sangte i hih leh i kim le paam a thupiang lapiangte le i hamsatnate tungah kinga ding hi lo a, tua Jesu hong itna, hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thupha eite in ah i nisim nuntakna teci a pang den dingte hi. Amen. Tua ahih manin ah ken nei khin tang teci pan ding, ken nei khin tang ka sak ding la, tua Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. khawm ziahziah ni. Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thupha eite a dingin a kicing hi. Amen. I nisimin tua Jesu in hong dohsak den, eite mai-ah pang den Topa hi. Amen. Tua Topa min phat khawm ziahziah lai ni. I vekpi in a kituak takin khutte bengin Topa pahtawi khawm. Khatvei lai, khua hun kikhel in. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi kei. Topa mah ka phat ciang. Topa nang kong phatna uh hangin lungdam ngei Topa. Lamlam in ka phat hi. Tungding tawh ka phat hi. Tawp lo in ka phat hi. Phat lo thei ka hi kei hi. Lamlam in ka phat hi. Tungding tawh ka phat hi. Tawp lo in ka phat hi. Phat lo thei. Pulak khawm lai ni lamlam. Lamlam in ka phat hi. Tungding tawh ka phat hi. Tawp lo in ka phat hi. Phat lo thei ka hi kei hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka thahatna teng nang hang hi. Ka hihna khempeuh nang a ding kong kipia hi. Hih ciang hong tunpih nang na hi. Topa nangmah nong hehpihna hang bekbek hi. Nang na hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia ka nuntak theihna. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka thahatna. Ka hihna khempeuh Nangma sungah Topa deihna khempeuh kicingin, tua deihna khempeuhte kote a ngah ding a tang ding kilawm lo pipi mah inah Topa, nangmah in tuate a luah ding, a tang ding, a ngah dingin kote thupha nong piak man na tawh lungdam ung. Na tapa za nong tansak, na tapa, na tanu za nong tansak man Topa na tungah lungdam ung. Kote hih leitung bekah mi hampha hi loin nangma van inn nuampi a luah dingin thupha nong piak man na tawh lungdam ung. Topa nong hehpihna hangin a thakin lungdamna kong ko kik uh hi. Ka neih loh hun khempeuh vua zong Topa nangmah Kha Siangtho in kithuahpih ngiat ta in. Jesu minin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam mahmah ei, a tate i biak Pasian in ah mailamah ama minthan nadingin hong zatsak semsem ta hen. Tuni hunte a ban a pai ning in ah, bulletin a om bangin ah a ban a ban a nong pai in ah, sermon ciang dong kei din kul nawn lo in ah a banban in nong pai nading uh Jesu min tawh kithum hang e, lungdam e. Topa ding khenkhiat sumpite apna nei ni. I ap ma in ah Pasian kammal hong sim ning. Korintu nihna a gol 9 a neu 6 panin ah 8 dong hong sim ning. Tu-in kong cih in ah khaici tawmkhat a vawh mi in tawmkhat bek at ding a, tampi a vawh mi in tampi at ding hi. Mi khatpeuh in a lungsim sunga piak ding a sehsa bangin pia ta hen. Itpipi le piak loh phamawh hi cihna tawh pia kei hen. Bang hang hiam cih leh Pasian in lungkim taka a pia mite bek a pakta hi. A neu 8. Note in a kisam bangbang na khempeuh na sepzawh nadingun hehpihna thupha khempeuh dimtakin a hong pia thei Pa in Pasian ahi hi. I tan ciat in Topa in thupha hong piaksak hen. I Lai Siangtho mun kong simna pen tuni pen bel i upna kamciam zong hi inteh mate guai. I piak ding ahih manin khat veivei ciang mi ahih manin ah tawmkhat hong siasi ning in ah kilawm kei e cih tawh bel pia kei ni. Mi zong pia buang ahih ciang tup mate, ahih kei leh na sem buang ka hih ciang cih tawh hi lo ding in ah i lungsim taktak tawh i piak leh tua pen a tunna munah Pasian thupha pia ding a, a pia nu a pia pa zong thupha hong pia ding ahi hi. Tua ahih manin ah i piak ding sumte a kipan i lungsim i kha pumpi eimah cian ki-apna nei ni in la, kil a gingkhian thu ngen hi ning. Apna nei ni. Sangpen lam kote biakpa Pasian, nu hehpihnate kicing in ko Salom pawlpite hih ciang dong nung taipih, nung tunpih, nung kalsuanpih manin na tung nuam thu kong ko masa uh hi. A diakdiakin na sepsil bawl nate ah na man thupha nung pia a, zawhzawhna, lotzawhna thupha nung piak man zong na tung nuam thu kong ko uh hi. Nate sepzawh ding Topa cidamnate nung piak man zong na tung nuam thu kong ko ung. Hihte tung pan in ah nung piak thupha lawhsa sung panin seh sawm suah seh khat ahi zongin, citpiakna ahi zongin, nangma i minthan nadingin a kizang ding kizek ding ahi mission sumte ahi zongin, tua ciang Topa Pasian sipphamte, khutphamte ahi zongin, anpalte ahi zongin, nangma biakbuk adingin a tuni in zong koma i hih theihna bangbang tawh Topa nung piak thupha panin ah upna kamciam ka piak nading teng khempeuh thupha hong pia ta in. Nangmah i kamciam a om bang Topa, a pia innkuante khut le a kipia sumte nangma minthan nading nung zasak ding deih in Jesu min tawh ngap ung Pa Pasian aw. Amen. Helei dam kim tek hia guai. Shalom. Tuni in ah pawlpi lam panin ah thuzaksak ding pawlkhat, dena Sia Sawmbawi gen mah bangin ah upna kamciam mete, building fund tawh kisai upna kamciam tukum ai, tuni den ciangin ah a uam thunget Sia Sum makaihna hun ah a man zom suak ding a, tua hun ah hun la ding i hih manin zong a thakin a kiphawksak nuam hi hang. In ah building fund tawh kisai in kei zong tomcik khat tha i kipiak nop in ah, khat veivei ciangin mete i lawmte, i gei-a tute piakzah pia zo lo ahi zong mete i veng i pamte piakzah, i veitaka-te piakzah pia zo lo cin thanem het lo dia mete. Pasian in pen i piak zahzah, i phal zahzah pen ama dia man nei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah 100, 200, 10, 20 ahi zong a mete 100, 200, 4000, 5000, 10000 dong a i piak pen tam pia zo leng bel hoih mah mete, tha kingah mihing hihna tawh kizui in ahi zongin ah Pasian muhna i lungsim, i piakkhiat nopna i lungsim thupi mahmah hi ci-in tuni in ah a thakin ken tha ang pia nuam ing ei. In ah tua bek tham lo in ah inn lam khawng, khua lam khawng hi leh in mete leisek khawng kisek in, leisek kihal in ah ei thatang ngiat tawh va kisem ci mai ni mete. Tuni in ah nang 100, 200, 1000, 2000 tawh na pauanna hangin ah paden pauh khat mete, kongkhak khat, zuak dal khat ahi zong mete, sikkang dal khat ahi zongin ah a pauan thei hi teh ci-in tuni in ah zong khatvei tha kipia nuam hang ei. In ah tua khit ciangin ah hiah laibu denin zong inn mai-ah na um in ah Numan sanggam mete, Pial Mung No i at ahi upna lamlak tha pia ciat ni aw, pia nai lo, a pia khinsate tua zong lungdam in ah thupi mahmah hi. Khang a diakdiakin khangthakte a dingin ah dot Pasian thu tawh kisai mete, i lungsim pana Pasian thu a lungngaingaite a dingin dotna question tampi tak i a dawnna maw om thei kha ding hi cih tunin tha kipia nuam hang ei. Bu khat ciangin dollar 20 bek hi ei guai. Bo fei nek khat ai bek hi ei. In ah tua khit ciang hiah a kilam innkuan ci-in ah laibu thak khat mah um in ah, hih pen pawlpi sung pan lian a ki-at hi mawk ei mete guai, khutbetna tawh muak ni ni. Heisa nei sok, online media pana kithei heisa nei sok mete, ei kiangah Nu Mang Sen i at ngiat hi in ah, a kilam innkuan cih laibu hi in ah, hih zong dollar 20 bek mah hi, mataw tha pia ni cih. In aman zong pulak um mah bangin ah, nungin Zomi innkuan ah in ah pulak um mah bangin ah, hih hangin zong mete, innkuan kilam thakna mete, innkuan nopna hih laibu a sim kha khempeuh tungah a tung ding zong lamen hang ei. In ah Topan Pial Mung No ahi zongin ah, Nu Mang Sen ahi zong mailamah mete a mipihte a dingin ah laibu tampipi at zo lai dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang tuni hun zatsak ding mete Topa kammal pulak ding Sia Khual zong nakpi takin pawlpi min tawh lungdam ko hang ei. Amah zong amau i zak lo hong sawt kik, mun dangah, state dangah mete va kuankhia zel in ah, gospel trip va pai in ah, Topan zong tampi tak mun tampi hong zatsak hi. Topan zatsak i siapa hi ci-in tuni in ah i siapa zong i pahtawi nuam a, tuni in amah hong hopsawn ding Topa kammal hangin zong lungdam i ko hi. Tua khit ciang pawlpi sungah khualzin zani a i pulaksa mete Nu Ki Kim le Tha Cing ahi zongin ah, a dang zong om kha thei ni in ah, nasepna hangin ah khualzinte Topan cingkepsak nang zong phawk ni, thungetna ah phawk ciat ni, tua le dam lo mete i phawk bangbang zong siapan den ciang uam thungetna hong pulak hen la. Tua khit ciang Nu Cing Bawi te innkuan mete hehnep tuppihna pawlpi in nei nuam i hih manin ah, thai ciang suak ve mete Tuesday ni, Hih lai panin ah a i thei zahzah, nitak nai 3 nauh sungah biakinn pan din zawh nang mate, tua Tuesday ni, ni nih ni nitak, tua vaihawm nuam hangin ah, a pai zo, pai nuam mah na mipin mate nasep na hang tawh pai zo lo ahi zongin ah, vai tuamtuam hang tawh kihel zo lo ten, sum le pai tawh mate an tawi ci dih hiam, sihgalna ci dih hiam, a pia nuam peuhpeuh in ah paleng kap maw, hehpihna tawh paleng kap dinsak deuh. Assistant Secretary pu maw, paleng kap, ama tungah min sa yen le maw tawh, i sum na piak nop zau na pia leu cin ah ko a pai thei ten ah, inntekte tungah nong na apsak ding hi ung cih maw, tua paleng kap amah, vaipuak tangzang muanna lianpi tawh a sawl hi a ngei. In ah, hong pai zo, a tam i pai zawh le la hoih sem mate. In ah pawlpi mawtaw zang in ah i tam le mawtaw dang zong vaihawm ding hi hang cih. Tua hi cin, ni nih ni nai 3 a i biakinn panin ah dinkhak zawh ding mate cih. Tua hi ci. Tua le, vai dang tawh kisai bel sihvui dingte bangmah amau lam panin ah update um nai lo ahih manin ah a kigen thei nai lo suak phot in te maw. In ahi zongin ah siate ahi zongin ah upaten ka theih hunhun un ah pawlpi vaiba update ing bawl ding hi ung cih. Tua zong pulak nuam ing. In ah den ciangin ah, siapan upna kamciam vai ing gen ciangin ah projector ten zong mate biakinn ding, khat veivei ciangin, mipi zong kilunghimawh thei veve mate. I biakinn ding koici dan design ahi tam maw, koici dan, upate le siate gelna koici ciang a tung khin ahi tam maw cih zong um thei ahih manin mate. In ah design, drawing le elevation kibawl pen hiah, projector ten den ciang siapa i thugen hun sungin ah hiah screen ang suaksak ding hi cih zong tua kipulak nuam hang. A budget tawh kisai pen 2.5 val deuh khawng a tung ahih manin ah ei sum leitawi tawh kisai in ah tu ciangciang ma kipan thei lian nai lo cih hi in ah sum le pai tawh kisai a kiphut laitak hi in ah ahi zongin ah a sawt loin bel kipan thei ding cih pen lametna um hi. Topan zong i lametna hong thukimpih ding hi cih maw, tua mipi tungah thapiakna le maw tawh theihsakna hong nei hi ning. Mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Department dang pan om leh. Hello. Kei zong nupi lam pan maw, kong zaksak ding ah nupite fund zon ding vai zaksakna nei nuam ing. Zanitak siapan zong hong pet letsak khin ta in ah lungdam peuhmah ei. In, tukum January kha a nupi ahi thei teng siate, upate ahi thei teng tawh kum khat tawntung kalsuan nading ngelna sungah a beisa nasepnate i etkik tak ciangin ah, dammaw vehna hi ta leh i mission a kipan nupite in i mabante hoih kisa ahih manin ah maban zop toh dingin ah ngelna a omna tawh kizui in ah, sum le pai mah hong kisam ahih manin ah, i suhbute in zong daih lo thei ahih cianga kum khat khat vei mah fund zong hamtang leng cih tawh kizui in ah, nunem tawh ko tengel tavuan kipiak sungah ko zong na na van in ah hong tung ding Sani ni ciang fund zong kik leng cih ngelna tawh kizui in kuamah peuh in ah tukal sung peuhmah aksa na na lei kei un cih tua hong zasak khol nuam hi ung ei. In ah, a beisa hun in ah zong vok khawng kingo maw taw. In ah tukum pen san kawikawi ding, koi lim zaw, koi lem zaw cih san kawikawi nuam ahih manin ah ci-in ah tukum aksa hong hawm ding hi ung cih tua ngen nuam ung. Hih pen i vekpi in ah Pasian nadingah i mapanna, i sepkhopna ahih manin ah, Sani ni ciangin ah nai 10 zingsang nai 10 in ah biakinn ah lak theih dingin ah ko na na gel dingin ah i vekpi in ah, kei ahi e, no ahi e cih dan om lo a, ma i pankhop theih nadingin ah mipite in zong Sunday, Saturday School te ah naupangte nong khak kawm un ahi zong, tua ciang thungente in zong thungetna pan ahi zong, na omna munmun pan tuni in ah fund kizong ahi ciang ci-in ah hong pai in la hi leu cin no zong Pasian na a semkhawm i vek ah a pangkhawm hi hang ci, tua a thak in ah ngen phapha nuam ing ei. In tua ciang zingsang nai 10 in ah ko na le di dingin ah, ahi theih leh makai teng bek hi lo in ah i vekpi a, ahi thei tangzang zaw deuhte in zong nong huh nading uh ci zong hih pan zasak ung ei. In ah tua teng lungdam peuhmah ei. In tua khit ciang a ngamlate zong, ko no i nasenpi tantan uh hong kepsak dingin ah, a ngamlate zong no a dingin ah hong kikoihsak ding hi cih hih lai mun panin ah hong zasak nuam leh pawlpi sungah kong muan mahmah uh maw, nungak tangvalte zong, bang a le hong puak hamtang dih hi ung cih maw. In ah na kinginsak hamtang un cih zong ngen nuam ung ei. In tua ciang, tua teng khawng hi inteh, Topa in i vekpi ah i mapannate, a beisa hun ah i mapannate khempeuh hi ta leh i mapan lai dingte khempeuh Topa in ama thupha a ngah hong musak ding hi. Lungsit loin mapang khawm ding hi hang cih ken tua teng zasak ning ei, lungdam ei. Tua ku cei guai. Yau au geu se. Ina tuni dena patungin mangngilh kha pak hin cina thawngpu hong kikhawm zo hiak guai tuni. Pina tong ding o, thawngpu. Sanggampa thawngpu na tuk kik o le. Ina amah Marine, USA Marine summang khit ciang amah a nihna suak ve maw? Tua ina nung ninga nia in ciah thei suak ina Monday tung ding, mai Monday kik na a maban zom ding hi cih maw? Tua i thungetpihna Topa na gang mawsak ahih mana lungdam ko hang ei. Ina tua ciang dena i thugen kithuap phial ahi zongina laibu vai tawm khan behlap nuam ing ei. Numang Sen bel i theihsa mah bel pau kul vet lo. A laibu a sawt la bei dih siau lele maw? En Pasian ina thupha hong piaksak lungdam mahmah hang cih, en pawlpi sung pan zong tha pia tek ni cih gen nuam hang ei. Tua ciang tua sanggampa Pial Mung No cih pen Pa Zam Pian i a lawmnu maw, a chitchit Numan No i nau mete a nau hi ina tulaitak Philippine ah doctorate a sin laitak hi ci ngel veng aw, ka theihkhial kei le maw? Tua hi ina a laibu atna sungah theology tawh kisai in systematic theology ci ina doctrine pi a gui paipi ina sawm om ina tua tawh kisai a tomkim cinga dotna le dawnna i pawlpi bup bangin thei leng Lai Siangtho sang zong a kah ka hiang a, naupangte i dotna, tu huna naupangte buaina, ei buaina, i taten hi dan dongmawt kidawng thei lo ven ci a hong koh. Aw, tua sungah a phi om ding hi cih zong tha kipia nuam hang ei. Ina tua ciang ka gen ding vam lai tam maw? Tua ciang Nu Cing Bawi te tawh kisai ina, amah a lawmpa min pen Cin hi ina, amah Pa Thang ci ina, amah tawh kisai ina pawlpi in zong i lunghihmawhna tuamtuam om ding, i bylaw ina huam kha lo ahih manna amah pen pawlpi in sum le pai tawh hantan a kibei, a kipia kha lo suak ve maw? Tua ahi hangin ah pawlpi in ah amau innkuan nu ta teng i kisiat vat ngei, i kipanpih ngei banga a kipanpih ding ahih manin ah sum le pai zong amau le amah ding ding ahih man den a patung in ah ang cih mah bangin ah, kei hun zong gal kicih lah a pai zo het lo in. Oi, khial kei a, sorry. Hei, khial kha pah pai ngei. In, Tutung tua tuni bang piakkhiatna vive kigen ding, Topan zong pia khingiat diang deih hi ven tua mate guai. In a nei lo ten pia zo lo i cia maw, a pia zo dinga Topan piang zong pen a ngen hih sanga piakhia pen thupi zaw hi cih maw. Tuang gen nuam ngei. Tuni tak kipai, Tuesday nitak kipai ding ahih cianga galna a pia nuam peuh inah, hiah Pa Kap kiangah Tuangbawi pa kiang pia ding. Tua hunah pia nai lo ten a kigui peuhpeuh cian zong khatvei kipai kik deh. Pa Kap tung mah na na pia un cih zong tua hong behlap to sawnsawn hi ning ei. Lungdam ei. Sia Si Nung Citau zong zan nupite cial loin zong thu na zasak inah tun zong cial lo hon khat mah hong gen bei ing ei. Topan mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tunah thungetna bel a tawpna lamah pai in cin maw. Biakinn a dingah upna kamciam bel a olno takinah bel ci hang. Laih kha pahpah veng aw. A dang tawi nuam zaw pian. In tuninah piakkhiatna, Pasian bangzah a it cih lahkhiatna a ci nuam kei ve, kammal a lak hi leng maw. Pasian in nang bangzah pia, Pasian tungah lungdamna lahkhiat ni i mawk ei ve. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin i vekpi in ding nen a Lai Siangtho mun khat sim limlim dih ni. Khangtang thu masa lian 29, neu 14 paninah 26 ciang maw. Ahi hangin kote in hih bangin utna tawh kong piak nadingun kei kua hi a, ka mite bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangma a mah nang tungah a hong pia ka hi uh hi. Bang hang hiam cih leh ka pu ka pa khempeuh uh mah bangin kote pen nangma mai-ah khualmite le pemtate ka hi uh hi. Ka hunte uh leitungah nilim bang hi a, sih ding ka pelh thei kei uh hi. Topa kote Pasian aw, na min siangtho pahtawi nadingin, nang a ding a bin lam nadingin ka piaksa uh hih a tampite zong nangma khut sung panin hong pai hi a, a vekpi-in nangma a mah ahi hi. I vekpi-in tuking nei leh. Lai Siangtho sungah Pasian, Lai Siangtho atten Kha Siangtho in ah Lai Siangtho a at dingte na hopih tua na tawnin ah, min tuamtuam na vawh in ah, Abraham bang pen bang kici ei ta guai? Pasian lawm kici ei ve maw? Hello, hello. Tua ciangin ah David bang kici a le guai? Pasian maipha ngahpa kici ngiat ei ve. Tua in tuni kong gen nop in ah sermon zong hi pian mai lel in cin a sawt le kimaisak ni in maw? Bang hang hiam cih leh building fund a dia a tuam a sermon pe ngei lo ka hih ciang vua maw? In David bang hangin ah Pasian lungtang tuak hiam cih hong kici leh na dot uh ciang Pasian phatphat zong a ci tampi tak om ding nei ve ua. Zong hi kha in teh. Ahi hang ken tuni in ah tua a hang tampi takte lakah khat hong gen nuam ing. David kum pen kumpi direct ah a suak to hi peuhmah lo in ah, Saul kumpipa in ah thah ding zon cihtak in zong a thah lah a kumpi a suak ei ve. Tua kumpi hong suah liantak ciangin ah David kumpipa lungtang sungah bang om hiam cih leh, hih thuciamna singkuang peuhmah Jerusalem ah a tun theih nading ci-in ah nambat khat nang vaihawm hi. Tua thuciamna singkuang tun khit tak ciang, Jerusalem a tun khit ciangin ah, aman zong inn hoih pipi hong lam hoih, building hoih pipi ama dingin ah hong lap ciangin ah, ni khat ihmu thei lo. Topa, kei tamtak inn sungah teng ci. Ei ang tua tamtak inn sungah cih ciang tu hun a dan ei a dingin ah, inn sen, inn billion, million inn hi ta hi ve tu hun a ding maw. Hih inn sungah ka om laitak ka hih hangin ah, Topa na thuciam singkuang pen puanbuk sungah om lai mawk cih peuhmah pen ngaihsun thei keng a ci ei ve. Tua in ah Pasian maipha a nguhna hi, Khangtang Thu Masa a lian 17 a neu 1na sungah na en leu cin ah, Pasian maipha a nguhna, Pasian maipha, Pasian lungsim a tuak ahihna pen David mai-ah mi siangtho tampi tak om ei. Samuel te om ei. Thuhilhsiate, sorry, thukhente a kipan makai tampi tak om in ah, tua bang sungah mi tampite lakah hih thuciamna singkuang a ding in ah puanbuk sung hi kei hen la, inn hoih mahmah sungah om hen cih ngaihsutna a nei David bek kimu hi. Tua ahih manin ah David nuntakna sungah bang thu hong piang hiam cih leh, i theihsa mah bangin ah, David khang sung panin ah Pasian in mah hih David lungtang pen Pasian in thupi sa lua mahmah, ken cikin zong ka om nadingin ah biakinn lamin cin zong sawl ngei keng. Ahi hang hih bang lungsim na neih pen thupi ing sa lua ing a ci hi mawk ei ve. Tua ahih manin ah tuni in ah, ahi hang bang thu hong piang hiam cih leh, a nuai a sim suksuk le hen ah, nang pen na khut ah si tam bang lua ahih manin ah nang bel lam kei ni cin. Ahi hang nang sung pan a piang na ta khang in ah kilam ding hi ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah, tua cih khit ciangin ah Pasian ah David in ah biakinn lam nading lunggulhna a neih bek bangzah dong a lungkim hiam cih tak ciangin ah, na tokhom tungah, Khangtang Thu Masa a lian 17 neu 12 pan 15na sung na en leu cin, kumpi tokhom ka kipsak ding hi ci pah lian. Tua ciang nang sung panin ah kumpi tokhom tungah tu ding mi kitalawisak ngei kei ning ci e. Tua ciangah Topa Jesu mahmah nangawn zong David suan a kici ngiat e maw. Tua in ah tuni in ah i nuntakna sungah biakinn pen, tun zong a vei deuh om ding ve. A taktak i pawlpi bup a i vei ding hi ei guai. In kua dah aituam ding cih leh a taktak ah hih biakinn bang Solomon biakinn a kicih zenzen hang Topa biakinn ci ngekngek ei ve Lai Siangtho sungah maw. In biakinn tuamtuam a omzia Solomon biakinn ci a min a kivawh bek hi in. Ahi hang a tak ciang Pasian biakinnpi, Pasian biakinnpi cih ciang mi khempeuh in ah tua biakinn lam nop mahmahna lungtang i neih ding pen nakpi takin thupi sa ing. Kua vaipuak tuam, nang ai hi deuh, nang vaipuak hi deuh, upate vai hi, siate vai hi, tuate vai hi, cih peuhmah om thei lo tua pen. Pawlpi sunga um a neu pen pan a lian pen dong, Shalom pawlpi mi i hih nak leh tuni in ah i vekpi in ah biakinn lam nop mahmah lungsim i neih ding pen nambat khatna thang pia nuam ing. Bang hiam cih leh David kumpipa in tua bang a cih ciang a kumpi tokhom kizom in ah om mah bangin ah tuni in ah leitung i nuntak hun sung teng tuhun ciangin ah biakinn lo i khangthakte biakinn lo pai theih nading mun tampi tak om lua e maw. Tua in ah na tu na ta i khang sawnsawn Jesu Khrist leitung a mi siangthote la a, mi siangthote hong lak kik mah dong pawlpi leitung a om laiteng ka tu ka ta khang biakinn tawh kitalawi kei hen ci-a tua ngaihsutna, tua thupha lian pen na ngah nop leh tua in ah Pasian biakinnpi na lam nop ding ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Phamawh kei e, tua biakinn kei tawh kisai kei na cih leh na tu na tate zong hamsiatna tawh zong kibang phial in cin. Ahi hang a ut utna kikhawm hen, a utna tung hen, phenglen mang hen cih lungsim zong neihna hi mawk ei ve. Tua ahih man tuni in ah hih biakinn kei ka kihel kei leh piang lo ding hi cih lungsim Topa'n a thakin ah hong guan ta hen. David pen lawp mahmah hi sam mah napi in ahi hang aman lamkhuan ngah lo ei ve. Ahi hang lamkhuan a ngah loh cianga bangci veve hiam cih leh Topa, ken ka lamkhak kei hang, ka tu ka ta khang lam leh hih biakinnpi a lam dingin ah kei kua hi a, ka tu ka tate kei innkuan in ah, ko innkuan ah kua hi lel tak hiam ci-in ah la i phuahphuah i saksak om e. Tua pen biakinnpi a lamkhak nading, Pasian biakinn David khang in ah a lamkhak ding ci-a Topa tungah lungdam a kohna hi ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kei hi leh, ko innkuan in ah bang hi lel a, ka innkuanpihte in ah bang hi lel hiam a cih pen biakinn a lamkhak man a angtang kisa lua ahih man hi. Tua ahih man pawlkhatte in ah ei khang sungin ah hih biakinn kilam kei leh zong kinuai kei cih lamsang ngaihsun thei mawk e. Tua zong ngaihsutna man lo ve. Vision i neih leh ei vision pen ei tungtawn a pian leh zong lungdam huai. Ei vision nei veve mi khat peuh zanga Pasian in i vision a tangtunsak le zong tua pen Topa lungdam e i cih ding hi lel hi cih tua kithanthawn nuam hang. Tua ahih manin ah biakinn lamna David in ah kei khang a kilam, kei hun a kilam ngam lo, kei zong a biakinn sungah, tua biakinn kilam sungah Saul, David kumpipa ni khat zong a kikhawm kha lo ei ve. Ahi hang David kumpipa in ah a neih khempeuh a neih a lam sit lo in ah pia khia hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ama piakkhiat banah a uliante a gam mi sunga mi khempeuh in ah biakinn lam nadingin ah piakhia ziahziah, piakhia ziahziah in ah biakinn kilam hi. Biakinn lam a man khit ciangin ah bang thu om hiam cih leh, Solomon i hun sungin zong gam hoih ahih tak ciang mi tampi takin ah biakinn adingin ah huhna tampi tak pia ahih manin ah David hun lai-ah a kipia kham le ngunte bang pen kizang lo in ah biakinnpi a kilam khit ciangin ah tua biakinnpi lamna, van koihna sungah, van manpha koihna sungah kham le ngun vante kiseng hi ci mawk ei ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin biakinn lam ding thasial lo ding hi hang, ute naute. In Topa lam mah inteh, ahi hang ka cihnopna khat veivei ei lungsimah mi khat in hong huhsak, lamsak ziau le cih khawng kingaihsun le a taktak tua zong a deihhuai vet lo hi ei. Nang sum mah pa tektek a biakinn a om lam ding pen nang lungkimna, kei lungkimna, nang thupha ding, kei thupha ding hi gige mawk e maw. Topa in minthanna ngah ta hen. In ah den a kong gen, tua bangin ah den a i Lai Siangtho simna na en le uh cin a tung lamah bang hiam cih leh, David kumpipa in zong a hih theihna piakkhiat zah nei. A ulian makaite in zong gam sungah mi khempeuh in piakkhiatna a neih khit tak uh ciangin David pen lungdam lua mahmah ahih tak ciangin Topa, a taktakin ah hih ka neih khempeuh uh pen nangmah nong piaksa, nangmah na piak khuan nong, nangmah na piak theihna ding hamphatna nong neih manin ah ka piakkhiatna uh zong pen a taktakin ah ko hamphatna hi zaw lai hi a ci ei ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah biakinn lam nadingin ah tam ngah nop mah, building fund tam ngah nop manin ah hong hanthawn gawp hi lo kei maw. Pasian nang bangzah, nang biakinn ding bangzah lunggulh cih pen Pasian kammal tungtawn a ken thang pia hi ing. In, tua ahih manin ah ei khentatna thupi sa ing ei guai. In i building vai hehpihna tawh suaksak vua le i lim. In hih lim zong khat vei a lai tawh biakinn sungah ka suan hi ven, naupangte na hih kha hi den, na kikeksak mang mawk uh cin. Tansinzi bawlte no nung na paihsak kha na hiam thei ka ngin ah, a hoih mahmah khin a kilamsa le tua. En kua a hihte la kithei gige ni uh cin, Topa in maisak hen no. Tua hi kheten tu tungin ah dollar teng khat pia ta hen cih dih lai kei. I biakinn a design pen hi in ah, a diak a thu in ah, den in zong patung in ah gen khin ah, nunga hi teng a hong pai bante ve maw. Tua pa hong pai bangin ah Israel omte pen muanhuai hi. Teng 20, teng 25 zong pia zo mah ding hi ci-a amau i a group underwriter a phuaisi sung pan ah na gen hi mah napi a dang tengin ah teng 10 val pia nuam lo mawk e. Kici thei lo. Tua ahih ciangin i neihsa pen teng 10, ban pan i leitawi theih pen teng 10, a pian mah in ah teng 20 bang bel i credit kamsa hi ve. Ahi hang hih lam nading pen teng 20 le teng 6 ci mai ni maw. Tua zah a bei ding ei ve. Tua ahih tak ciang tuni in ah i kisap lai pen teng 5, teng 6 khawng bek hi ei guai. In tuni in ah ei teng mah Pasian zang nuam ngiat e maw. Midang khat na biakinn hong lamsak na, na biakinn hong lamsak ve ning a cih leh hong neu et si ci-a i cih ding hi zaw lai e maw. Kei zong Pasian tanu, kei zong Pasian tapa, i biak Pasian kibang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua i cih ngam ding hi ei guai, tua lungtang i neih ding e. En bel phiat lan sia khat pen huh suk ziau le hoih de ta. Tuate pen Pasian deih nai lo maw. Tua ahih manin ah, tu-in ah teng 6 khawng bek kisam. Tu-in a beisa kum sungah upaten hehpihna tawh laidal nong hawmsak vua le. In, a innkuan kuan a kihih mawk e. Kei bang tua hoih, ka sakhang hoih sa kim lo ve. Inn kham nei khempeuh hehpihna tawh ding sin, na khut hong lam sin vua. Huan ngui nei nga ci limlim teng. Tua teng na pia mengmeng vua laidal. Tua huan ngui nei khempeuh, inn kham nasem khempeuh. A vekin pia vo. Bang hiam cih leh David kumpipa in ah Topa a taktak in ah hih ei thu-um mite lungsim ah pen i kipattah dan zong man lo hiam ka cih khat. Seh 10 suah seh khat bek lian mah Pasian a ding cih viuveu pen i khuak sung khat ah tenden mawk e. A taktak seh 10 suah seh khat kei a hi in ah a dang kua teng no, na ut bang buan a pheng zat ding uh hi cih peuhmah Lai Siangtho hilhna hi lua hi maw? A taktak a i neihsa cih thadah i lungsim i nuntakna i pumpi nangawn pen Pasian a hi. Pasian in ah thupha hong piak man in ah na a kisem zo hi maw guai. Ai na. Pasian in ah thupha hong piak man in ah sum a kingah hi ve. Ai na. In ei a ding ciang a pen bel upna tawh ka la hi ci in ah i bil i zawh loh ding pipi khawng zong kila ngam e. Tua bel upna zong hoih mah. Ahi hang a Pasian a ding ciang a pen bel paulap hau cih khawng zong pen Pasian tate nuntak zia ding hi lo ei ve. Ai na. Tua ahih manin ah Pasian nambat khat ah na koihna uh tam, building fund tam i ngah nop man a hong mawk hanthawn lo kei maw? In tua in ah siapan sawl gawp ahih ciang a tua zah ka piak in kisik ngei cih nimnom zong deih lo. Ahi hang income na neih nak uh leh pen innkuan a atte zong hoihsa ing. Ahi hang innkuan a a tuam a maw, single te, nupite khawng zong innkuan a na kikupna uh gentehna 1000 bai leh ken biakinn sungah siapa genna ka zak tung tawh 5000 ci ning na cih leh zong pen, bai ta, Victu Pau a na zat theihna uh hi. Ci ni na guai, hi ei. In bang hang hiam cih leh, i bang e, na min uh leh na piak nop zah uh maw? Na min uh leh na piak nop zah uh sum na at un la, na min uh na at in ah, tuni in ah online, tuni in kikhawm zo lo pawlpi mi mun tuamtuam a omte zong online panin ah ken tua zah, tua zah ci in ah na min uh leh na sum piak nop zah uh ahi zongin ah hong pia un la, tuni a pia nai lo, a pia man nai lo ten zong hong tung ding kum khat sung bang hun om lai maw, a hun hun ah, ya, Pa Cinte, Pa Tungte, Pa Piang sum ke, building fund kempa tung ahi zongin ah min sei in na pia lai un cih tua gen nuam lai ing ei. In i building fund, i building vai tawh kisai tawm khat gen to zamzam lai leng in ah na ngai kawm un la. In biakinn lam nading in ah i sum neih zah tawh kituak in ah lam zawh ding, lam theih ding a kivaihawm. Contractor zong kizong kawikawi, ahi hang in i zon kawikawina panin ah bante leh ei kizopna tungtawn ah hih MCT te a mah ei a ding ah Pasian deihna om pen hi inteh cih tawh hong lem, tun zong a lem mahmah cih bel hi nai tuan ken ah, tua na piak teng uh bang om leh zong lem pah thei ve maw? Tua tungtawn a kikalsuan general contractor thum bang li bang tawh a kidong lak pan ah tuni, hih mah zong tu ciangciang, confirm leng huai a kisa pen cih dan hi in ah, Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang building fund kizongzong bang a hiam, a biakinnpi mu nai lo cih pen tua zong na ngaihsutna uh khelsa kei ve. A taktak a maw, building fund i piak teng zah tawh a kileh tua i neih teng kinei zo nai lo ding. Building fund i piak teng tawh i neihsa khempeuh a lei leng tua teng kilei zo nai lo ding. Tua in ah i building fund piakte a mawk nai lo hi. Tua i kikhopna, i leitang, i inn, i mawtawte, tuate khempeuh Topa hehpihna tawh a kipei awp zo ei ve maw? Tua in tuni i kikhop khawm a biakinn thak cia, a thak i neih zawh nai loh mah hi in. Ahi hang a dang khempeuh pen a taktak in ah Topan na piakkhiatnate uh pen a mawkna a suah lohna maw? A biakinn thak sung mah a um cia a piakkhiatna, tua biakinn nei pan a kisim zong bel hoih mah, tua i lunggulh pen hi maw? Ahi hang na piakkhiatnate uh pen kipheng zat vet lo hi cih tua mipite in zong na theih ding uh kisamsa ing. A tawpna gen nuam lai ing. Bang hiam cih leh tua football, American football game kimawlna sungah tutna, etna dingin a tutna thai khong khat bangzah man ci ta, a tawm man pen? 5000 ci vua mate a tawm pen. Tua hi tak ciangah nang Pasian mi siangthote, a lian pen kumpipa, kumpite kumpi, topate topa a kibiakpiakna pawi, a kibiakpiakna mun, biakinn siangtho sungah ni khat na tut man pen nuam na sa, nuam na sa kei zong a taktak in ah hih a sum a pai ci dan ah hih hamphatna cih peuhmah pen sum le pai tawh kilei zo ding hi lo hi. Tua mah leitungah pawi et nading, tua American football nai khat nai nih sung et nading a tawm pen dollar 5000 bang kipia zen hi. Tuni in ah Topa phat ding in ah, Topa biakinn sungah Topa nuntakna hong kawm a, hih lai munah i tutkhakna khatvei i tut bekbek in zong pen a dollar tul bangzah hiam man, 10000, 100,000 bangzah hiam a kiciangtan lo Topa in ah tua man na hi cih pen zong a kiphawksak nuam hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam hang in ah thungetna nei ni maw, i vekpi in dingto ni ei guai. In i building vai, tuni a kamciam a pia teng, a pia nai lo teng, Topa in piakkhiat ni nen, tua ciang ah tuni a laibute maw taw, i laibute mahmah zong pawlpi sung pan i cianthuat maituat ahih mante tungtawn zong Topa la lamdan nang sep nading cih bang i phawk bangbang, tua ciang Nu Cing Bawite, tua Pa Thang nusiatna tawh kisai i vai neih khempeuh Topa tung apna nei khawm ding hi hang. Thu ngen ni. Topa, lungdam ngei tuni, nangmah nong itna hanah lungdam ung, nong hehpihna hanah lungdam mahmah ung tuni. Hih pawlpi kum 16 sung bang nangmah in nong tonpih a, Topa Pasian aw, van le na, sum le pai, inn le lo tampi tak zong nong piak, lungdam mahmah ung. Bang bai zong Topa, kote in ah, kote a ding in ah, hih ban ka kikhop theih nading in ah, kote tat zawh nading biakinnpi nei zo nai mahmah lo in ah om ka hih manun, mihing lam pan ka hih theih bangun hanciam ung, thu zong ngen ung. Ka hih theih bang zong piakhia ung a, tu zong Topa Pasian a taktan nei zo nai lo mawk ka hih manun, Topa nangmah in lamlak in, makaih in, tonpih in, sum le pai teng singguan in, kote Topa Pasian aw, hong hung panpih ding contractor-te, ka seppih ding, ka bawlpih dingte uh thupha hong pia inla, nong piaksa biakinn thak sungah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam taka Topa Pasian aw, biakinn sungah ni khat ni tak ciang lungdam takin ah biakpiakna ka neih zawh theih nading in ah nangmah in na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni hong kikhawm mimal khat ciat Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in, lungsim kitamzan mite lungsim tawldamna, Topa Pasian aw, kha lam thanem zawngkhal mite tungah lungsim kha thahatna Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Biakinn tung zo lo ka sanggam itte mimal khat ciat uh phawk ung. Khualzinte khualzinna nangmah in tonpih in, cidam in, inn lum lo lum nangmah in puak kik ta in. Topa Pasian, nasemte nasepna, mapaina daupaina lawhcinna thupha ngahsak ta in. Pawlpi min tawh Topa Pasian aw, kum khat sung ka neih ka gel uh, Topa Pasian aw, program tuamtuamte zong nangmah in hon tun ciang ah, nangmah deihna tawh kituak in ah maban ka zop theih nading in ah nangmah in thupha hong pia ta in. Tuni in ah hong nusia ka sanggampa Pa Thang hangin a dah a kap Nu Cingte innkuan, nu ta teng mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kivui nading tawh kisai zumvai thu khempeuh a manlang in ah hong bei, hong mansiang thei in, bek tham lo in ah Topa, a kigui nading a kisam sum le paite zong nangmah a kisam bangin ah sik inla, guan inla, na ompihna, na tonpihna nangmah in mutosak lai ta in ci-in hong hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi tuni in ah Topa Pasian aw, neih val lam val hi peuhmah lo Topa Pasian aw, nangmah it manin ah, nangmah zahtak man, na biakinnpi lamnop manin ah Topa Pasian, amaute lungsim panin ah khenkhia in ah, laimal tawh a at uh sum le paite Topa nangmah in hihte khempeuh thupha hong piaksak inla, hih at sangin a tawm zaw lo a hun ciangin a pia zo ngiat ding zong Topa nangmah in thupha hong pia ta in. A sepna bawlna uh a mapai zawkna le hih piakkhiatna biakinn lamna hanga, biakinn lam nadinga piakkhiatna a kingah thei thupha namkim Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ta in, thupha hong ngahsak ta in. Ka hunte uh ciang nong kalsuanpih lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh uh zong tonpih inla, na hoihna tawh hong tuam ta in. Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Hello, hello. Thanga hang ei maw taw. Pia ziahziah maw taw. Pasian in ah biakinn lam khuan hong pia ahih manin ah a pia kha hi hang maw taw guai. Amen. Angtan ding a lungdam ding hi, thanga mahmah ngei. In ah tun i ngaklah mahmah hi, Pasian kammal tawh tha hong pia ding Sia Khual khutbetna tawh muak ni guai. Lungdam e le. Shalom. A masa in ah lungdam, hih banga hun hong sit tangtang siamahte, siate, pawlpi upate, a kuamah peuh lungdam peuhmah ing. Khualzin sia zong thungetna nong phawk uh a, khatvei bang tuni bang kigen mahmah hiam i pawlpi ah ci-a, activity ka et lian leh patna panin a thu bangci dia sermon bangteng kigen hiam cih ka kaihto leh, Siamah Muang in ka min lo lian in a, Sia Khawl zong a tuntunna Topa nangman hong zang in cih lian mah in kha se citciat e. Hampha kisa ngiat ing. Halleluiah. Amen. Lunglut kei siu cia khut beng sam ve vua. Ina bangmah hi zong ina tuni ina biakinn vai a thupi mahmah ahi a, dena siapa a gen mah bangin ah Ezra sungah zong pasal a kisa teng Jerusalem ah ciah kik ni in ah biakinnpi lam ni ci mawk hi. Tua in ah kei pasal hing a ci teng pen biakinn lam ding a om tingteng teng hi. Amen. Kei thu um mi hing a cite pen biakinn a lam sawm teng ngiat. Lai Siangtho in ci hi. Ezra chapter 1 maw? EZRA. Baih mahmah. Ezra maw? EZRA. Hi lel. Chapter nop mahmah. Ezra maw? Ina tua sungah bang ci hiam cih leh, huai aw pasal a kisa teng in ah Jerusalem ciah ni, Pasian mi a kici teng ci ve maw? Kumpipa in ah, Persia kumpipa in ah maw? Tua leh no a kiman teng, sal a tang teng tu-in ah ciah kik un. Pasian mi a kisa teng in ah ciah unla biakinn va lam un ci. Wow, amen. Tua leh kuate bek in ah biakinn khawng lam sawm hiam cih leh, Pasian ka um hi, Pasian mi i hi hi, i generation te, khangthakte a ding a khawl ngiatte mah in ah huai biakinn pen lam lo phamawh hi ei ci-in ah khensatna nei uh a, tuate pen amau pen bang gen hiam cih leh chapter 2 ah maw, Ezra chapter 2 ah na en lai le uh cin, amaute pen sal a tang tek mah uh a, tua pan ah a kisangkhiate hi ci. Nuamsa in ah hau kei un ah ci lo mawk a ve. Saltanna panin ah Pasian i biakinnpi mah lam tangtang ni ci-a a pai teng na hi hi cih khat um e, ute naute. Amen. Tuate zong Abraham in zong a paipaihna ah Zipline ci ve maw? Hih Pasian tau mah lam masa hamtang a ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuate Haggai sungah zong a cihna bang gen hiam cih leh, tua banga eite in ah na innte uh na lam uh a, na om nadingte hoihtak in ah na bawl uh a, ahi hangin ah Pasian om nading inn pen lui kei hoih lo kei ahih manin ah i bah i guan hangin ah a vangah lo i khawh hangin ah lungno in ne ding. Tua ahih manin ah tuni in ah tua teng khempeuh en i piak leh leitung mun khempeuh a sum le paite, suaite, khamte ka ling lawng ding, ka lawng ling ding hi ci. Ahi hanga a basic dena siapa in a cih mah banga a principle pen ei mahmah kisang ngiat ding. Tua panin ah a hlu ding. Dena en pen in ci ve maw, khat in hong hlu ziau le vuai Pasian min tawh ci, tua hi lo. Biblical principle ah maw, Lai Siangtho i deihna ei mahmah kisang ngiat ding in ah, aw ci-in ah mi in ah hong hlu ding hi pan mawk hi, a thusim pen maw. Amen. Tua Joel Osteen in ah a pa in ah tua lei America pawlpi lian pen hi ven. Tua pen a nisial a paina, nipi sial a paina ah Spanish te i biakinn khat pen man thei mahmah lo, kum sawt ta ci. Kum sawt ta in ah tua pen a lungnuam lo in ah khatvei lambang in ah a bang ciang na biakinn uh zom nawn kei si uh ci a cih leh, aw, hi lo hi, ko zom sawm in ah, ahi hang ka neih zawhzah uh pen hih ciang bek mah a ciang a lawlaw se kicing lo siang in ah hih dan ah a khawl phot hi ci. Tua ciang a, John Osteen maw, Joel Osteen i pa pen a pa in ah tua hi leh ci-in ah amau biakinn lam lo liang a, tua Spanish te biakinn pen a vek a lamsak ci a ve. Amen. Cihnopna amau in ah kipan ngiat phot in ah a hih theih zawh dah a din uh teh thu um dangte in zong aw tua hi leh ci-in ah behlap hi cih khat thusim um mate. Tua in ah zato a lam, sanginn a lam cihte nangawn Topa'n thupha pia i hi leh biakinn i cih pen gupkhiatna thu kigenna hi a, suakta lote suaktatna mun ahi a, a cinate damna mun kigenna mun ahi a, a lampialte lamlak a kilakna mun ahi a, hell a pai dingte vangam a tun nading a a kilamlakna biakinnpi lam nading a pahuante himhim in ah a tu a ta khangten thupha ngah lo cih bang pen um lo dih hi, ute naute. Amen. Hih teng cih mawk pen siang gen mahmah leng, tu-in ah bang thu kigen ahi a, leitungah lungkhamna sinkhamna tampi tak um in ah Topa thu va lungngai dih ning. Koi tengah lungnopna um ning a, koi tengah suahtakna om ding a ci i zonna mun a ve. Koi kong ki-it kei lo, koi tengah itna om ding ahi a ci a, itna mun zuan i ve. Tua bang mun, itna mun omna, damna mun omna, nuntakna mun omna, thupha mun omna dinga, tua mun dinga a kipiakhia khak liasun pen Topa kammal zong hi. A mawkna in om ngei lo dih hi, ute naute. Amen. Halleluiah. A telsiam nin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Ina a kei a kipan mate. Ina biakinn pen vei lua. Biakinn ei mai kudai bang nei leng, oi, nuam mahmah sam dih e mate. Study khawng zong limtak kibawl thei, activity khempeuh zong limtak kibawl thei ding hi. Tua pen tuni ina ei hi America i tun tak ciang ina inn i lo zong ei zong nei buang sam hi leh, nambat khat ah, dena ka cih mah bang ina tua lungsim lo tak ina, lungnuam tak ina, Pasian gam a ding ina tua gupkhiatna thu kigenna mun, zato a lamte vuai, sanginn a lamte vuai, ngaihsun dih ve vua. Koi a thupha sang lo um ding? Mihingte dam nading mun hi ve. Mihaite pil nading mun hi ve. Hih tengah tua teng khempeuh Pasian minthan nading le hell a tung ding khat pen vangam a tun nading mun, thu kigen nading mun a pavuan kha a cih pen a taktak ina thupha hi zaw hi. Nana siapa sim mah bang ina David ina i neih bangmah om lo a, na khempeuh ama hi a, ama kiang pan kei ka neihsa mahmah om kei, nangma nong piak sung pan nang kong piak hi lel hi, ci mawk hi, ute naute. Amen. A taktak a i nuntakna zong ei a hi lo. I zi i ta cihte zong ei a hi lo. I saite zong ei a hi lo. I cidamna zong ei a hi lo. Pasian hong piak hanga a kingah bek a ve. Tua ciang a tua i piakkhiat zahzah pen ei a meh. Amen. Halleluiah. Pasian gam a dinga hih zah ka piak cia a kisik leitungah mi um lo. A pia kha lote bek kisik a ve. Amen. A sang thei ding ina i biak Pasian ina thupha hong pia kim ta hen. Lungdam e le ute naute, a diakdiak ina hun nong piak uh Sia Mamongte, Sia Sumte, upate a kuamah peuh maw, ina pawlpi mite thungetna nong phawk uh. Kei zong nung ina, Nu Cing ci ina ka pu tawh a nu unau ina zong kingai mahmah se uh cianga ka pu ka ngaihna le amah zong, nung kum deuh khawng ina ko kiangah zong tawlkhat hong tam ina tua teng tawh, kal masa bel va pai ina tua zato ah dam kei zong kinoh set let mah khong thawng kei ina, ei, a ci nih hoih e cia cia tuate upmawh lo a mah ung nusia hi ina tuni ina tua teng mah tawh Miami ah va pai kik, tua teng tawh Topa hang tawh, Calvary Church ah Topa lungdamna mah gen thei hih man ina tua teng thungetna tawh nong phawk uh ka lungdam mahmah cih tua masa nong gen nuam ing. Hi ina tua le ute naute tuni ina bang gen nuam i hiam cih leh gen ding tampi tak um. Tua kawmkal ah i nuntakna sungah leitungah tu laitak zong gal le sa zong tam e, kikap e. Tham lo ina i ding ngaihte zong tuna, ung nusia pen a pin kua hi pak a le? Pa Kham maw, Pa Kham in ung nusia ta e. Nung deuh ina Nu Cing in ung nusia e. I ding ngaih tampi takin ung nusia, ung nusia e. Tua ahih mana leitung pen a taktak ina tel taktak leng Lai Siangtho sung ina Jakob sungah bang gen hiam cih leh meikhu bang, meikhu bang na hi lel uh hi ci mawk hi ute naute. Tua ahih mana tua kawmkal ah i ki-it ding, i kingaih ding tua tawmno khat hong gen nuam ing na. Hiah nauten na neih uh leh, James 4:14 nong lak thei uh dia. Ok. Sian Lian pa om hia? Security a hia? Sia Thang Thawng pai uh leh nang hong sim inla a vekin zui ni mate. Aman hong sim ning leh en zui ni. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. James lian 4 a neu 16, 14. Thupiak thak khat note kong pia hi. Khat le khat na ki-it un. Keimah in note kong it bangin, Note khat le khat na ki-it pelmawh un. Note khat le khat na ki-it uh leh ka nungzuite na hih lam uh mi khempeuh in a thei ding uh hi, a ci hi. John 13:34 pan 35. Hih pan sim ning ei. Jesu in, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh le na ngaihsutna khempeuh tawh it in. Hih thupiak a masa pen le a lian pen ahi hi. A nihna in, nang le nang na ki-it bangin na vengpa it in, cih ahi hi. Mate a lian 22, a neu 37 pan 39. Aw, ki-apna nei ni maw? Vanglian Topa na tungah lungdam ung. A nungta nangma kammal tungtawnin ah, hih tengah siapa, Sia Khual nuntakna zangin kote hong hopih inla, Topa lungkham, sinkham, vangik, ka haksatna khempeuh uh nangma kammal in tuisuaksak in ah, vanzangsa nangma kiang panin ah thathak ngahsa in inn lam a zuan kik ding nangman thupha hong pia in. Na salpa, na silapa kam le mukte ngaihsutna le ama kiginnate zang inla kote hong hopih in ci-in na khutkuak sungah apin Jesu min suangin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam e le, Sia Thang Thawn, Topan thupha hong pia ta hen. A za ngai khempeuh Topa kammal in ah thupha hong pia ta hen. Tua le i lim khat hong dawksak vo le. Hih pen 1994 hinteh, tua tengah Philippines ah ka tun cil hi-in ah, hih tengah a tu pen kei guitar tum pen maw. Tua lamah Sia Michael Khe Kung, Doctor Michael Khe Kung, Reverend Doctor Michael Khe Kung in ah hong nusia khin, Zotungte maw, hih teng zong nih vei hong pai. Tua khit ciangin ah Sia Pum Suan Pau, Doctor Reverend Pum Suan Pau, amah zong hong nusia khin maw. Tua ciangin ah Sia Dam Za Nang, Mandalay Zomi Baptist Church maw, amah zong hong nusia khin. Tuate a nawla pen Sia Doctor Khen Za Sian, Reverend Doctor Khen Za Sian maw, amah zong hong nusia khin. Ina a tu kei bek cian ka ve. Lingleng aw. Hina hih ka gen nop thu pen, tua lai ko ki-it mahmah. Khat pen Zotung hi, khat pen Saizang hi, khat pen Teizang hi, nih pen Teizang hi, kei Zo hi. A thu ina maw. Ahi hangin a tua hun laitakin a ki-it ngiat ina, khat le khat kihuh ngiat ina, ka Jesu sin teng a ve. Ina tua ka ngaihsut takteh bang ka lungsimah hong lawng ling hiam cih leh, aw, hih teng ka it teng pen tua lai na kitawngtawng mawk leng ka tamai pen hih teng tawh kitawng ina hong sihsan uh hi, hong mualliansam uh hi cih ding hi mawk a ve. Ahi hang ka tamai uh ka tangthu a hoih dan pen ko teng mah ki-it liuliau ina Topa phat khawm ina, a taktak ina tun ka ngaih mahmah hang, ka huh nop hang ina, niangtui hai khat, niangtui hai khat man ka piak nop hang amahte um nawn lo hi mawk a ve. Tua ina Jakob sungah bang hiam cih leh, zingte bangci ding zong kithei kei uh teh. Tua ahih manin a na nuntakna uh meikhu bang hi lel a, tu-in dawk pak ziau ina denteh a mangthangte na hi lel uh hi. Cih tu ina, tuni ina leitung mihingte pen khat veivei i upkhawm takteh maw, kitawngtawng thei, kikhasia thei, a taktakin ngaihsun leng yikhu yinguih, i pu i paten mihing le papo na ci lele maw. A sawt veipi umkhawm ning khawng kisa ina a taktak ina i ngaih i itte maw, tu ina i man khawng en leng tampi takin hong mualliansan khin e. Tua ka gen nopna thu ah hih base tungtawn ina tua le eite pen bangte i hi hiam cih leh tawlkhat sung a kimute bek i ve. Amen. Sawt veipi a umkhawm ningte hi lo. Tu ina hih teng khempeuh ina mual hong liamsan ta, kei bek cian ve. Ka it mahmah hangah a um nawn lo. Tua le tua hun kal ina tu ina ka i tel ding bang, tua le hih teng ka om lai uh ina ko na kitawngtawng uh leng ko hamsia hi lel a ve. Yang na ki-it mahmah ka hi uh ciangin a tuni ina tamai thak khat, tangthu thak khat hong gen thei pan ka ve. Tua na kitawng uh leng hih teng man ken kong lak nading thu um lo a ve. A thukhual ngiat, hong it ngiat, Sia Khen bang pen ahih leh Doctor Choi kiangah hong paipih inah ka hembet tawh na tapa hong tung ei ci mawk. Korea pa zong pen ahi leh a lumet kei ta e maw. Ka appointment cih lah om lo, na tapa hong tung ci mawk inah Mangpau lah kithei lo ka ip tawh na tavuan hi hong ci, tua dong ciangah hong deihsak khat e. Sia Dam Nang lah na theihsa mah bang inah amah hih thei banga maw, nate bangci dia amau kiang, amau pen Tribes and Nation Outreach ci inah tua tengah bangci dia letsong tuamtuam, van tuamtuam um thei e maw, ahi theih banga hong huh. Tua le Sia Pum Suan Pau bangci leng i vai khawng um le ama kiangah va pai leng kei bang outline bek bawl ziau inah a na khempeuh aman hong hihsak inah computer zong hi lo lai sik tua lai khawng tawh hong khetsak tuate lawm va pai phot ni, zi va pai phot ni ci, zi a aksa voksa lei phot tua khit teh khuan inah kei lum hi dia aman a vek a hi inah ka ciah ting teh ka lamsap ding nangawn hong pia ve. Tua dong ciangah hong it te ve. Sia Michael khong, kei khong tawh lah pata lian mah banga om inah khan khat sungah kum 4 bang om khawm e. Ka lai uh ah sabuai maw inah ngah ta, ngah ta hong ci den e. Ka cihnopna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, ka gen nop thu a pen leitung pen mihing le papo, Yakob sungah meikhu bang na hi lel lo a, tuikhu bang na hi lel lo a, den teh bang piang ding, zing teh bang piang ding cih kithei lo hi. Tua hi mah bangin ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh eite khat le khat i ki-it ding tua a masa in hong gen nuam ing. America gam i cih pen zaipi hi. Khamtung panin ah, Kawlgam panin ah America tung hang e. Mun tuamtuam tampi tak um e. Ahi hang a tua teng puak lo in ah Charlotte ah ei teng kimusak cih pen Topa i geelna pen ki-it ding, kingai ding i kimuh sung tua bek hi. A message pen ute naute. Amen. Halleluiah. I theih dingah thu um mite i hih nak leh, aw, ei teng kekkek hih tengah hong puak cih leh i ki-it ding, i kingaih ding i tavuan a ve leh cih i theih ding thu nambat khat tua hong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah i zak thute kikap ziahziah, Iran le Israel kikap ziahziah, Hezbollah maw tuate a pang pan ah Gaza cite pen kikap ziahziah, el ziah na puakkham ziahziah. Bang hang hiam cih leh love your neighbor, na biak Pasian ngai inla, it inla, na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh it in. Tua mah bangin nang le nang na ki-it mah bangin ah na vengpa it in ci. Ei lai in ken thuksak khol lo. Mang lai in zong love your neighbor as yourself ci. Tua zong ken thuksak khol lo. Kawl lai in ah ကိုယ်နဲ့ ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့အမျှ ချစ်လော့ ci ve, hoih peuhmah ve. Amen. Nang tawh kisaite, nang le nang na ki-it mah bangin ah, Pasian na it mah bangin ah na it in ci ngiat hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Tua in ah Johan sungah bang gen a leh, hi in ah note khat le khat na ki-it un. Ken note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it le uh cin, leitung mite in ah note pen ka nungzuite na hih lam uh hong thei ding hi ci a ve. Tua leh tuni in ah i nuntakna bang kisam hiam cih leh, Pasian in ah hong vaikhak pen hih leitungah hong pai takteh ama itna a lang ding a, ama itna a lak ding a, a langsak ding a, ama hong pai, eite zong a itna a langsak ding a eite hong tan a ve Pasian. Pasian i geelna pen bang, a itna ngiat i theih ding le a itna ngiat a lakkhia ding a eite hong teel ve. God is love ci ve maw. Pasian in ah itna ahi hi, itna nei hi hi lo maw. Amah ngiat pen itna a ve. A tua ding a ei thu um mite i leh itna a lakkhia ngiat ding a eite Topa'n hong teel ahi hi. Amen. Tua in ah nambat khat. Tua leh nang le nang na Pasian na it mah bangin, nang le nang na ki-it mah bangin ah nang tawh a kisai nu a kisai pa it in. Tuni in ah vision tampi tak, mission tampi tak nei hang. Hi in ah mun tuamtuam ah zong khak kei hang. Sumte zong, budget te zong suai kei hang. Tua zong a hoih mahmah hi. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian in ah ei sep takpi ding pen bang deih masa hiam cih leh, Sawltak sungah bang gen a leh, 1:8 sungah, hih amah note tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah koi pan ci a leh, Jerusalem pan, Judah pan, Samaria pan, leitung mong dong ci in ah, Jerusalem ahi ama i omna ngiat panin ah tua itna thu i pat ding kisam hi. Tua in ah ka gen nop thu pen in ah tuni in ah ei tawh kua teng kisai hiam cih tua gen nuam ing. Amen. Hi in ah ei tawh kisai i cih takteh tuni in ah na gei-a um, bang hang a tu laitak Iran khawng, Israel khawng kikap kei. A vengpa it zo lo hi lel a ve, khat le khat ki-it zo lo uh. Tua leh vengpa it zo lo cihte, kuate sum, amau sum hi lel a ve. Ken na tuattuat e, billion, tuna billion bangzah hiam bang a thautang man bei ci leng, mawk peuhmah kei hong pia lel le hoih dih ven, ni khat khawng na kikap lo in ah tua thautang mante. Billion 50 ni ven ne ra lopi mate. Ahi hangin ah i gen nop thu ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih teng i et tak ciangin ah Pasian in ah eite a dingin ah nambat khat i vei ngiat phot ding pen nambat khat kua teng tawh ei kisai i hi hiam? In ah tuni in ah na innkuan sungin ah Pasian in ah nambat khat thu um mi i hih nading a deih, a muh nop pen nambat khat, nupa i hih leh pasalte in i zi it ngiat ding, i zite in i pasalte zahtak ngiat ding, tate in nu le pa zahtak ngiat ding, nu le pate in tate it ngiat ding, siate in pawlpi mite it ngiat ding, pawlpi mite in ah siate zahtak ngiat ding. Tua pen Topa i deihna hi masa himhim hi, ute naute. Amen. A dang zong sem kei ni ci khang, a hiang nambat khat i theih himhim ding ah nang tawh a kisai cih pen ei teng khempeuh a kisai hi ve tu in ah, pawlpi khat sungah omte hi hang. Tua i sep masa himhim ding pen bang hiam cih leh ei teng ki-it himhim ding. Amen. Halleluiah. Tua itna pen reflection, tua itna a kilang dingin ah Topa in eite hong deih a ve. Hi in ah tuni in ah ka ngaihsut takteh, hih Charlotte khuasung bekbek ah kei a tuih cung khempeuh ka gen, bangci a ka ngaihsut kikte maw, ka recall kikte bang kimu hiam cih leh, i gualzawh zo lona, i makuite i tun zawh lona pen bang hiam cih leh, khat le khat ki-it zo takpi lo panmun khat ah om ahih cianga na kisem thei lo hi lel a ve. Tua leh tuni in ah i building pi Topa ading i cih pen ei teng ki-it leng a piang thei thu hi ziau hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ki-itna ngiat thupi mahmah e. Hi in ah hih tengah i et tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, tua leh ute naute, ei tawh kipatten ne tu, leitungah tu in ah tu bang hunte AI hun hi ta e maw. AI hun in ah kum 5 kum 6 hi, Sia Thang Thawnte, kote Sia Sumte, Sia Mah Muangte, Lai Siangtho sang kah khempeuhte kum tampi tak kisin kei e. A hiang tua pen maw, a baih dan tu in ah AI dong ziau leng tua kum 7 val pen minute 1 a vek a kimu lel hi e. Na khauh pai i ci dia, a sinte a dingin na khauh pai lo huai ven, thang pai huai dan. Bangmah lamdang nawn lo. Kum 10 a kah pa le a kah lo pa i information theih dan a kibang hi mawk a ve. Hiang tua panin ah ka lungsim bang Topa'n hong lawng ling hiam cih leh, aw, technology hun hi ta. Leitungah information te pen kingah ziahziah ta. Sang nangawn kah kul nawn lo ding ci mawk ci leng. Tua leh Topa thu mite in bangci thei takpi ding cih pen sin thu tawh kithei nawn lo dingin ah bang tawh ki, action tawh kithei ding hi ta ve. Halleluiah. Amen. AI in hong piak thei lo na pen bang um a leh, itna pen AI in hong pia thei lo. Information na hong pia thei. A hiang khat le khat ki-itna pen AI sungah um zenzen lo, na sung bekah um. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian i hong itna pen AI bangzah ta in khetsa ta mah hi aw. Leitungah tu lamte bangmah kisai uansa nawn lo hi, ute naute. Kua in hong it takpi hiam? Kei zong tua mah hi lel e. Genthei haksa ciang kua tengin hong it a, kua tengin hong angvan a, kua tengin hong vei a, kua tengin a kuchinsa te a hong nei hiam cih teng mah a kizongzong hi lel lo maw? Amen. Amen. Bang hanga Shalom a lut na hiam? That's one of the reason. A thusim khat um e. Ahi a leh, tua hi lel a ve. Aw, i teng ngaih teng omna hi e. Genthei haksatna tuak leh hong ngai teng mah hi e. Hong dahpih teng mah hi e. Hih teng mah tawh ka kinai kei leh kua tawh kinai ding, hih teng mah tawh Topa ka biak khawm kei leh kua tawh bia khawm ding ka hiam cih information a ia, ci ni ci leh i inn ah information om lel e. Computer, laptop nei hang e, tua teng i deih teng kithei e. Ahi hangin ah sedi hong piak thei lo, teipan ping ia hong piak thei lo, Pasian kiang pan bekah hong pai ahi, tua itna bek in ah i ma tut ding ahi hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin itna i neih ngiat ding tua. Bangmah mahmah lamdang um nawn lo. America i tun zong lamdang nawn lo. New York khualai a man i kizaih khen zong lamdang nawn lo. Bang bek lamdang kisa ta mihingte in? Itna a neite bek lamdang kisa ve. Halleluiah. Amen. Amen. Hi na tuni in ah tua ka ngaihsut tak ciangin ah tua leh nang tawh kisai ci-in ah ei message pen tu lamte Lai Siangtho na gen som dong a ken dong thei ve nge hong kici del ding. Jesu thu khawng zong a thei vive hi lel ta. Information khempeuh zong a tel vive hi lel ta. Tua leh bang bek tuni in ah kisai uansa ta hiam cih leh itna koi ah om hiam tua a kizong hi lel hi. Halleluiah. Tua hi na tuni in ah mite in Pasian a theih nadingin ah, mite in gupkhiatna a ngah nadingin ah, mite in Topa honpa gumpa a ngah theih nadingin ah tuni in ah mission a paite bek hi lo a, eite innkuan sung pan kipan ngiat in ah zite in, pasalte in innkuan sungah nupa i ki-it leh tua pen Pasian nasem, mission sem i hi hi. Halleluiah. Pasian minthangsak i hi hi. Note khat le khat na ki-it uh leh ka min a thang ding hi ci bek hi, ute naute. Amen. Tua ahih manin ah tua hi itna pen koi pan pan a leh innkuan sung mah nang tawh a kisaite, ကိုယ်နဲ့စပ်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နဲ့အမျှချစ်လော့။ Love your neighbor as yourself. Hi na, tuni in ah tua mah bangin ah i nuntakna ei tawh ki-it kisai ngiat nambat khat, i zi, i ta, i pasal, i nu, i pa it masa ni, ute naute. Amen. Pasian ka it hi na cih leh tuni in ah i mission thak pen tu kum in ah bang tawh pan ding i hiam cih leh i innkuan sung panin ah itna tawh kalsuan ngiat ni. Ki-it ni cih teh ithuai lo khat baih tuan lo e maw? Ahi hangah Pasian in zong ei pen a ithuai kei a hong it hi lo in ah, ithuai lo pipi mah hi, a ithuai lo penpen ken it kei mawk leng kuan it nawn ding hiam a ve, Pasian a pen. Itna nei i cihte pen it dingah a kilawm lo pa, a it thei pa pen itna nei hi pan hi, ute naute. Amen. Innkuan sungah tawh i deih bang kei ve. A thumang lo mah om ve. A khel mah om ve. A tuamtuam e. Kawlte pau le ကိုယ့်အပူနဲ့ကိုယ် maw. Ei haksatna ciat khat kineih e. Ahi hang tua teng khempeuh it lawm lopi mah Pasian in ah note kong it mah bangin ci. Topa Jesu in ah tua le aman bangci hong it hiam cih leh a nuntakna pian ah a luangpham lianga hong it Pasian a ve. Eite i hoih nading a ve. Tua i itna pen i innkuan sungah tung ta hen. Innkuan sungah a gina lo unau sanggam zong um ding hi, cimtak kei ni. Itna khah ngiat ni. Tua pen Topa deihna. Nambat khat Topa in deih hi him phot hi. Tua itna khah himhim leng tua pen Pasian i sawl pen, Pasian i zia pen, Pasian i na lamdang pen mihingte ngaihsutna pan piang thei lo in ah Topa in bangci hiam cih ama i kammal tungtang a kinga in ah haksa pipi mah a i man ngeungau takteh tua panin ah na lamdang piang thei pan hi, ute naute. Hi na, a ithuaite bek it ding i cih mawk leh tua pen nang itna nei na hi kei a, a ithuai man a it hi lel na ve. Gentehna in ah Peter in ah bangci a leh zan ni lo nga man in ah bangmah a ngah lo, Jesu pen tua nga zong a man hi bek lo, lettama tapa in ah tuithuk lamah pai la na ngen khu in ci. Ahi hangin ah haksa mahmah a ve. Neu a kipan a nga man a kivak khat in ah tua nga khat vei zong a man ngai lo pan ah thu hilh cih mawk pen haksa sa a man zong. Ahi hang Topa nang na cih takin, if you say so, aw lai na ngaih mahmah a mei naw sih lin ci. Nang na cih takin ci-in ah Topa kammal a man takteh na lamdang piang a, el zen in ah nga zan thapai a mat a ngah zawh lo pen ngah pan a, a kim a pamte in zong hamphat lawh lai hi. Tua leh a thusim pen bang hiam cih leh Pasian i cih kammal pen a piang thei lo panmun dinmun dong nangawn ah Topa i cih bangin ah mang himhim phot ahih ciangin na lamdang mu zo pan hi, ute naute. Amen. Innkuan sungah zong um inteh, nupa kikal ah zong um inteh. Maw, i gen nop khol lo haksatna nupa kikal ah zong tampi tak um thei e. Ahi hangah a tua pen bangmah hi zongin ah pasalte uh na zite uh it un ci hi meh, it ciangin ah amah i a ne ciat khah lo zaw bilbel in ah, en lo zaw bilbel, itna khah him leng a lamdang taka nasem thei pen Pasian bek hi. Amen. Halleluiah. Hi na, tua pasalte in zong na zite uh it un, numeite in zong na pasalte uh zahtak un ci. Zahtak huai lo kha mah ding hi, zong gina lo kha mah ding hi. Ahi hang ei sep ding pen zahtak himhim lem Topa lungdam in ah, Topa a lungdam takteh ama na hong sem thei pan hi, ute naute. Amen. Tua na tuni in ah kei tha kong piak nop, kei, bangci le khat le khat tha i kipiak ding in ah itna i neih takteh mite in Pasian hong mu pan ding hi ci mawk hi. Tuni in ah leitungah bangmah lamdang lo. I mawtaw hoih semsem, i bil tam semsem. Sia Kham Nang in ah mawtaw hoih tuan pen nuam sam in, habei kuan ciang i mawtaw i tungah hong tuang zel ve aw, cihte pan. Mawtaw nei cihnopna bangmah lamdang lo. New York khualai ah man kizaih in ah Facebook ah ka post leh a cuak ah leh tamiu na kici lel dih e maw. A nei a pawlkhat in tampa Na sem lo a hei a vah vah e na ci lel di e maw. Ei New York khualai a lamdang kisa tam ci kei a, a kicuak kei le hih pa na sem lo a koi teng a vakvai hiam na kici lel di e maw. Bangmah mahmah lamdang nawn lo e. America lamdang lo. New York khualai lamdang lo. Mawtaw tuang lamdang lo. Inn lei lamdang lo. A lamdang bangmah om nawn lo. Dikhe cima maw. A yang bang bek lamdang hiam cih leh itna neite bek lamdang kisa di ta ve. Halleluiah. Itna a khah ziahziah pawlpi mite hi ni. Amen. Pawlpi mi hong khan nading pen maw, pawlpi mite in itna na khah ziahziah uh hiam hi maw? Siate bek hi zenzen lo hi maw? Itna khah lecin lamdang ve aw. Ka laisai Nu Man in, Nu Niang in, Nu Cing in, Nu Nuam in hong it mawk in ah va kikhawm dih ning hi ta ve. Halleluiah. Amen. Pa Thang in, Pa Pau in, Pa Mung in, Pa Lian in hong it mahmah mawk in ah tua biakinn pen vuai va kikhawm dih ning. Itna. Mihing khempeuh pen brokenness a kinei a ve, a taktak a. Haksatna a kigen lopi a ve. Mi khempeuh a broken a ve. Mi khempeuh broken kei leh Jesu hong pai nading thu om lo ve. Mi khempeuh haksatna lungsim ah i uap sungah a kigen thei lo. Eima i piahtana tek tawh a kinungta a ve. Tua hangin ah, Steve Green a, "People need the Lord." Maw, mihingte in Pasian kisam hi a cih, tua Pasian kisam i cih pen bang, itna a kizongzong a ve. Halleluiah. Tua na hi i pawlpi hi mi mah zong mailamah pawlpi koici khan ning hiam cih pen very simple. Itna i khah hiam hi lel a ve. Amen. Hong itna, nong itna, tha nong piakna khat pen ka nuntakna tampi tak millions of a dollar a millions a manpha zaw thu tampi tak om hi ve. Ei kisap pen itna a ve. Halleluiah. Tua in ah tuni in ah nang tawh a kisaite, nang le na Pasian it inla, na pilna khempeuh, na thaneihna khempeuh tawh na Pasian it inla, tua khitteh nang le nang na ki-it mah bangin ah na vengpa it in. Tua pen Pasian thukham hong piak lak panin ah a masa pen a khatna hi a, tua nang le nang na ki-it mah bangin na vengpa it in pen a nihna hi a, tua tegel pen a kibang hi ci mawk a ve. Amen. Tua le Pasian in ah eite tungah bang thu hong pia hiam cih leh a khauh mahmah thu hong pia in ah Pasian it ding, tuate khat le khat ki-it ding, nang le nang na ki-it mah bangin ah na kim na pamte it ding, na innkuanpihte it ngiat ding. Halleluiah. Amen. Piahtana om tek hi e, haksatna om tek mah e. Ahi hang ki-it ngiat ding hi lel hi. Na san le uh cin innkuan sung tampi tak Topan na lamdang hong sem ding hi. Amen. In ah ute naute, tua ahih mah bangin ah eite tuni in ah Pasian mite in koici muh lawh ding hiam cih i deih takpi leh i innkuan i nuntakna hangin ah mite in Pasian muh lawh ding i deih leh i zi tungah itna i khah hiam, i pasal tungah itna i khah hiam, i tate tungah itna i khah hiam, i nu i pa tungah itna i khah hiam, i pawlpi mite tungah itna i khah hiam? Tua tungah nambat 100% tua tung panin ah mite in hong thei ding hi ci pan hi. Dena kong cih mah bangin ah tu hun tenna bangmah lamdang nawn lo. A lamdang mahmah om nawn lo. Dena i cih kum 5, kum 6, kum 7 i sin thu leltak pen AI in ah tu mahmah a veka hong sin piah thei lel ve. Tua ciangah Manglai theih lo zong piahtana lo. Kawlpau a pau mang ning Manglai a suak hi lai. Tua pen grammar correct a bawl lai lecin ka laisai grammar hoih nono tawh a nasia lua hong thuat lai. Tua pen ka bia sansan gelh nuam maw ci a kha lo khat mek lele cin ka bia sansan a Manglai a suak hi lai. Na haksat lo hi ven, na lamdang nawn lo. Sedinna khempeuh bawl thei ta. Amah bawl thei lo bang om hiam cih leh itna ahi hi ute naute. Amen. Tua mah mite in ah Topa hong theih nadingin ah itna a cih tua a dihkai in ah innkuan sungah i theih ding, i neih ding tua hong gen nung ka hi hi. Tu hun tak ciangin a bang bek hi hiam cih leh i nu i pa, khat veivei mah hang e mission zong maw. Ahi hangah i gei a um i nu i pa maw, i zi maw, i pasal maw, i u i nau maw, it lo, it zo lopi a, a gamlapi khawng a it i kineihteh tua pen Lai Siangtho tawh a kituak lo thu hi e ute naute. Tuni-in ah tua a nuntakpih thei dingin Topan hong siam hen. Unau sanggam sungah zong zia kibang lo zong om thei. Thumang lo zong om thei. Eng tua pen nang Pasian umpa khat le Pasian theipa khat in a nasep na tavuan pen bang hiam cih leh na itna na lak ngiat ding na tavuan ahi hi. Amen. Ei unau sanggam khawng pen zi le ta khawng i neite, i sanggamte khawng pen i behte khawng suak thei zian zanzan e maw? Ina a taktaka i sanggampa, i sanggamnu ahi zongin khat a gina lo mahmah i cih pen maw, i nu in ah a nuntakna pham lianga deih loh pena sih nading dong a om le zong a sih, a ta suah hanga a si nute tam mahmah. Ahi a leh en i sanggamnu, i sanggampa i it zawh kei leh i nu in ah a nuntakna mah a luang pham lianga leitunga mi a piang dinga haksatna a na thuahpih khat a ve. Tua in ah na nu na pa na zahtak nop leh na u na nau na it in, ute naute. Bang hang hiam cih leh nang tunga nute na haksa pipi mah a, a nuntakna tawh challenge maw, sengkhawl lianga leitunga mi a na pian theihna nute nung suaksak mah bangin ah i muhdah mahmah i u i nau i sanggam khat zong tua mah bangin ah i nute na peisat hi. Tua ciangin ah nute pate i zahtak sawm leh i u i naute it ni. Ka mangngilh thei lo khat zong thupi sa ing. Ina gamdang a na sem, ina pastor pa ding, pastor pa pen motorcycle leisak. Ina zong thupi e, siate maw, cite siate a thu ina kuatcawna i sep lo ding ka cihna. A pan bangmah ngah kha lo. Ina a pa pen khe tawh vak e, ina a pastor pa pen motorcycle tawh vak. A pan bang laikhak hiam cih leh, e, ka lungdam e ka ta, siapa a ding motorcycle na leisak zong lungdam mahmah ing ina, kei pen na pa na pianna, na pa pen khe mah tawh na vakvak ing ei. Deih bei si de. Siate ngai lo dih hi lo. Na nu na pa ngai lopi ina siate hong ngai sawm kei vo voi. Amen. Na zi na ta ngai lopi ina mission hong kiveisak kei vo. Innkuan panpan ngiat ni. Halleluiah. Kei tuni tha kong piak nop pen tua ve. I zi i ta ngai lopi a khamangthang kiveisak cih khawng pen zuau vive lo maw, kikhemkhem na e. Topan tua na ci lopi. Kong piak mahmah thukham a lian pen sungah na Pasian, na biak Pasian, khanna kusei wingin tongpa salong tawh maw, nak it inla, nang le nang na ki-it mah bangin nang tawh a kisai nu a kisai pa it in. Tua hileh hih thukham pen a lian penpen ahi a, a khatna le a nihna a kibang ahi hi ci lel a ve. Pasian nasem ning i zongin ah i innkuan ngai ni, i zite ngai ni, i tate ngai ni, i pawlpi mite kingai ngiat ni, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Ki-itna sama hi teng a zuante hi ve hang. Leitungah a pianpa lawka ah tuni in ah kal khat sung bang susi tamate bang ci leng tuni nangawn zingsang lamah a kisem lai dia ve. Tua kawmkal banah ka lung khat kuan hong it kha tam, Topa i hoihna a ciamnuam a hi tengah hong pai hi sam hi teh, tua beek itna i neih kei leh leitungah i nuntakna in ah namtui nawn lo dih hi, ute naute. Tua mah kei it ngiat ni, itna na khah ngiat in thupha na sang dih hi, ken hong ci ngam ing. Amen. Den in ci khin ning hi ah ka vek un ah minam zong kibang hi, Teizang tawh, Saizang tawh, Zo tawh, Zotung tawh hi ngei ngai uh. Kei it mahmah uh ka hih ciangin ah ka nuntakna uh namtui mahmah lel hi. Amau thute ka gen takteh tu dong Sia Khen Za Sian bang, kua kua bang bang a ci zongin ah kei a ding min ka pu a ve. Lupna ding ka neih loh laitak, nek ding ka neih loh laitak, sang ding ka neih loh laitak, sponsor ding ka neih loh laitak a ka hembet hong tawisak in ah Doctor Choi kiangah na tapa hong tung ei ci hilhel mawk. Thupi mahmah hi lo maw hite? Tuate ve. Kua kuan nong khen zong un ah a kikhen. Leitung bup in langpan ta hen. Kei amah tawh pangkhawm ning. Tua ve, itna i cih pen. Amen. Halleluiah. Leitung bup in na innkuanpih gina kei ci ta mah hen. Ken panpih ning na cih ding thupi a ve. Amen. Leitung bup in na zi gina kei ci ta mah hen. Ken panpih ning i cih ngam phot, it himhim phot ding e. Love pen condition tungah muti hi lo ve. A cini pawmah muti bu. It huai lopi mah na it leh Pasian kiang pana itna nei na ve. Halleluiah. Tua a hawmkhia dinga Topan tuni na eite hong deih hi, ute naute. Amen. A uteng hi ta hen, a hiang en Topa it ding, Topa ngai ngiat ding, Topa itna khah ngiat ding. Tua hi a, ute naute, tunin ken thu, bangci dia tha kong piat nop. Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, khat veivei ei pen it ding kilawm ciangah ki-it pan e. Piatana innkuan sung bangah om leh gentehna numeite mah ka pasal mahmah tawh hi pah ve maw. Tate pasalte mahmah zong ka zi mahmah hi pah. Nute zong ka tate mahmah zong om thei mah e tua pen. Ahi hanga Lai Siangtho i cih, dena ka cih mah banginah na lamdangpi i muh theih nadinginah Haman inah Naaman hi mate. A phaknatna pen sagih vei Jordan gun sungah thaithah loh ba ve. Gen leng maw. Nang galkap mang na ma lebu. Sagih vei, khat vei, nih vei galkap mang hi ven. Teih kha ciah zong kisai. Ahi hang guk vei, a guk veina a natna dam leh sagih vei a bawl lai dia. Bawl lo dia ve maw. Dam khin hi ven. Ahi hang a sagih vei dong ciang mah kamsangpa i sawldan ahi takteh a sagih veinate dam inah na lamdang piang thei pan na ve. Ahi hang a haksa hia leh haksa e. Galkap mangpi khat hi ven. Jordan gun cih tharah ko Syria gamah guntui a siangtho zaw zong um hi. A Elisha mahmah hong pusuak vial lo a bang hiam? Kei galkap mang hi ven. I phatsakna khawng um thei e. Ahi hanginah Pasian i deih pen bang, amah i sawl banginah mang lelleng na lamdang piangsak thei pan hi. Amen. Innkuan sungah thupha ngah ding i kideih leh Topa hong sawlte sem ni. Topan ki-it un ci ahi teh i sep ding pen bang, ki-it ding, tua hi lel hi. Peter masa a lian 3 sung tawm khat hong gen nuam ing. Peter masa a lian 3, a neu 1 pan 3 sungah, ထိုနည်းတူ ဇနီးသည်တို့၊ မိမိ၏ခင်ပွန်းသည်သည် ခင်ပွန်းသည်ကို နာခံကြလော့။ သို့ပြုလျှင် အချို့သောခင်ပွန်းသည်တို့သည် နှုတ်ကပတ်တော်တရားကို မယုံကြည်လျှင်ပင် သင်တို့၏ကြောက်ရွံ့ရိုသေမှုနှင့် သန့်ရှင်းသောအသက်ရှင်နေထိုင်မှုကိုမြင်လျက် ဇနီးသည်၏စကားအားဖြင့်မဟုတ်ဘဲ အသက်ရှင်နေထိုင်မှုအားဖြင့် ပြောင်းလဲလာလိမ့်မည်။ Ute naute aw, numeite aw, nute aw, zite aw, na pasalte uh maw, na zahtak bawl himhim un. Tua hi peuh leh maw, tua pa pen, na pasal pen thu um lo mi ci mawk a ve. Thu um lo mi khat hi leh zong, tua na nuntak zia, na zahtak zia mu inah tua bang tawh amah pen hong piangthak ding hi, hong kikhel ding hi ci mawk a ve. Tua leh lam khat pan ahi bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni inah mi ta suh sungah, innkuan sungah i pasalte kikhek nading haksatna nei zong tampi tak um ni. Ahi hang hih sungah bang bek laksak hiam cih leh, zahtakna, amah itna, Pasian hong sawl sem peuh leng a laih ding, a nuntakna a laih ding pen Pasian hi mawk hi ute. Topa hong sem, hong sawl pen sem ziau ni ute naute. Amen. Halleluiah. Ta a neu 7 sung na leuleu a bang gen leuleu hiam cih leh, pasalte aw, na zite uh pen numei ahi lam tel unla, no tawh tha kibang lo, amah a thanem lam ahi lam tel unla, it inla, tua banga na setsana ahih leh, tua banga note sanga a thanem zaw cih lam tel a na it a ahih leh, na thungetnate hong kikham lo dinga Pasian hong dawng ding hi ci pan bek a ve. Apite tuni inah bang hiam i vision? Innkuan sung koi cisak nuam, hau nuam maw, nasep nei nuam maw, bang maw, thu tampi tak om ding hi. A tua teng khempeuh a tangtun theih nadinginah Pasian in bang hong sawl hiam cih leh, na zite it un, tua hileh na thungetnate tangtung ding hi ci pan bek a ve. Halleluiah. Tuni inah pate i thungetna khong senpi kei leh ka zi ka setsan dan man lo hiam cih na kicheck vo no le no. Amen. Ka zi tungah bang ka thugen dan man pha lo hiam aw cih. Cihnopna Pasian a pen a tuampi e. Ei dan i level i ginat lohna le i a ne ciat teng i khat le khat kigengen ding a, ei ang Pasian in tua na ci lo inah itna mah na bulphuh hi ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua inah tuni inah i gen nop thu pen bang hiam cih leh, leitungah tawlpi sawtveipi a omkhawm ding i hi kei a. America hih zahtaka lian sungah ei teng pen Pasian hih tengah Charlotte khua hong pua, Charlotte panin zong ei teng hih tengah omkhawm a. A gelna thu pen bang hiam cih leh, eite khat le khat aman hong it mah banginah a ki-it dinginah Pasian hong deih hi. Tua bangah i nuntak leh ei Shalomte lamdang ve e. Ka Pasian minthanna hi. Nang hanginah mi khat inah gupkhiatna a ngah ding pen Pasian in deih hi. Tuni inah nangmah kuta in zong mission field ah na um hi ute naute. Tuni inah nangmah mah pen mission sem na hi hi. Amen. Amen. Nang mahmah missionary na hi hi ute naute. Ei mahmah Pasian nasem i ve, i vek a. Tua hangin ah tuni in ah nang hangin ah mite in Pasian koici theih thei ding hiam cih leh itna na khahkhia in. Nang le nang na ki-it van. Tuni in ah geten a sushi sem ding, i gei a mi vom khat maw, bene khat maw, mangvom maw, mangkang maw, mi tuam khat maw, tua pen muh lian nak leh biakinn sung khawng bek ah ei unau kisa in ah halleluiah ci a pualam ah kimu leng i lungsim khat tuam pong maw kei maw. I gina kei khawng ci thei zanzan e, no cih thara a kei e. Tua hih i theih takte nasepna khawngah, aw, hih pen ka it loh phamawh Topa deih hi mawk a maw. Tuni in ah na nasepna na muh, na gei a ompa pen na thei gige o. Na nasep ding pen bang hiam cih leh ama i nuntakna koi dan a lamdang thei ding hiam cih leh itna na laklak lecin Topa hong theih lawh ding ve. Amen. Tua ni zong hi pah kei mai inteh. Ahi hang hun khat a hun a tunteh, hua lai a pa lamdang ve aw, a bangci dan hia cih leh, aw, kei thu um mi hing ci bek lecin aw, a biak Pasian lamdang ve e. Ahi hang Jesu um ing khawng va ci leng company hong tai dingin hong kifaya ding hi lai ve. A Jesu i gengen sangin ah lettuih ciahciah in ah i itna lak leng. Halleluiah. Halleluiah. Kam tawh gen theih lohna mun tampi tak um e. Tuate munah itna khah ngiat leng Topa in ah amah i minthanna kimu lang, vangliatna kilang pan ding hi ci hi. Tuate, tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, tua leh mi khempeuh in Pasian a theih theih nadingin ah, mi khempeuh in Pasian a muh theih nadingin ah, tuni in ah leitungah na bangmah lamdang nawn lo a i sep theih khat bek um a, tua pen bang hiam cih leh Pasian in eite hong it mah bangin ah eite khat le khat ki-it leng mite in ah ama nungzui i hih lam thei ding hi ci hi. Tuni in ah i nuntakna khempeuh ah Pasian in a khonji a kibangin hong pia hi. Nang hangin ah Topa minthan nading Topa in gelkhin hi. Tua pen bang hiam cih leh mite it ni, i kim i pamte it ni, i innkuan panpan ni, nupa panpan ni, innkuan panpan ni, i veng panpan ni, i pawlpi panpan ni. Halleluiah. Kuatcawi na sem kei ni. Amen. Kuatcawi na sem kei ni. Ei le ei ki-it masa himhim ni. Tua hi leh Topa i hoihna hong om takteh, Topa i vangliatna mi in a muh takteh, Topa minthang ding a, tua Topa minthangsak mi khat pen thupha in hong nungzui pah, a nungzui pah lel hi ute naute. Amen. Tua leh tuni assignment pen bang a leh, Pasian in kei hong it mah bangin ah ka kim ka pamte, tuni in na gei a tute hong it ding ci uh leh, na veilam na taklam a hong it ngiat ding, Khazih hong it mah bangin nang hong it kici ngiat ni. Halleluiah. Lungkim mahmah ing ei. So kei hang ei. Tua na cih ngeu pen Topa minthangsak hi pah ta ve. Amen. Innkuan sungah ki-itna um in ah Pasian minthang ta hen. I pawlpi sungah ki-itna um in ah Pasian minthang ta hen. I nasepna, i zu tuntunna ah itna nei in ah mite in eite hangin ah Pasian muh lawh ta hen. I biak Pasian in ah i tankim ciat ding thupha hong pia ta hen. Lungdam e leh Topa thupha. Tha i ngah hia guai? Tha ngah mahmah hang ei mete sia, Sia Khual Topan mailam hunah ama minthan nadingin hong zatsak semsem ta hen. I zak kammal um mah bangin itna a khahkhia zo ngiat, Pasian in eite hong it mah bangin midangte tungah itna a lakkhia zo ngiat, itna a nei thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khai le guai lungdam ei mete. Tuni pen building fund upna kamciam bangzah khawng i um a? A pia nai lo hon khat um hi lai mete. A pia lai ding pawlkhatte tawh tampi tak tung ding mete. Tun zong tampi tak mah Topan ngahsak. 82,134 le pia 50 le pia 6 hi ci mete. Tua pia zong hi ei mete, guai lungdam mahmah ei. Pasian itna tawh i piakkhiatte khempeuh, upna tawh kikamciam phot e mete. I neih nai lohpi mah upna tawh i kamciam ahih manin a pia zo kim ciat dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. La sa nawn loin mipi i vekpi in ah dingto in ah mete guai, i zak kammal, Pasian kammal um mah bangin ah itna a nei ngiat, itna a khahkhia zo ngiatte i hih theih nangin le i upna kamciam zong a pia zo ngiat i hih nang mete. Tuni in ah i vekpi in ah thu ngen khawm ni, a tawpna ken khup ning. Halleluiah, Topa Pasian, na tungah lungdam ung Topa, tuni in. Aw Topa aw, nangma min hangin Topa Pasian aw, hih lai-ah ko teng kikaituah in, aw nangma biakpiakna ka neihna hun sung vuah, aw Topa Pasian aw, hih biakpiakna hun sungah na tate tawh nong omkhawm a, tuni sun hun ah Topa Pasian aw, ka zak uh kammal um mah bangun, aw Topa Pasian aw, Salom pawlpi tuni in, aw Topa Pasian, nangma kammal tawh nong hanthawn a, mimal kim khat ciat a thakin nong hopih manin na tungah ka lung uh dam. Na tapa Sia Khual zangin Topa, aw pawlpi mi mimal kim khat ciat nong hopih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na min siangtho hong phat ung, nang pahtawi ung, nang liansak ung. Ka zak uh kammal um mah bangun ka nuntakna sung vuah Topa, a za mawk a ngai mawk bek hi loin a nuntakpih thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun Topa aw, mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. Vanglianpa Pasian, na tungah ka lung uh dam hi Pa aw, tuni in. Aw Topa Pasian aw, upna tawh ka kamciamte khempeuh uh a kimu thei nai lo lametna tawh upna tawh kalsuante ka hih manun, Topa Pasian aw, hihte khempeuh ka dipzawh theih nangun mimal kim khat ciat ka sepna ka bawlnate vuah lawhcinna thupha hong pia inla, cidamin ka maban ciat uh a zom zo dingin mimal kim a thakin thupha hong pia ta in. Vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Tuni sun hun biakpiakna hunte nuamtakin gualzawhna tawh nong makaih mah bangin inn lam zuanin ka ciah nang lampite vuah hong kem inla, cidamtakin Topa Pasian aw, inn phualzang tungin kal khat sung tawntung ka sepna ka bawlna bangkim vuah hong kem in, maikal tu bang hunin biakpiaknate nuamtakin a nei kik thei dingin mimal kim khat ciat hong omkhawm a thupha nong piak ding lunggulhin nong gualzawhpihsa hunte hangin na tungah lungdam ko-in Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.